haguluhata itanohon, maningun doholi ipertanggung jawab kon hita hubani na bata na mambere haguluhanay. Ay ma Tuhan Yesus, ay ma si Jesus makatahon. Ahudo parpuhoan na pahaguluhan. Barang isi na porsaya baku, senganjay mate iya. Lang masuk hukuman niya. Malua iya humbani hukuman. Rap mapakon Jesus sa dokah ni. Porsaya doham. Adong parpuhuan, adong paruhuman. Bani bagian hata ni naibata nasihol ibasahita. Ipatalar Jesus diri ni. Martonggo hita lobe. Tuhan Yesus hamdo patalarhon dirimu ban nami. Asiboy torang ban nami. Hamdo haguluhan. Dom mayondos kun hubamu paruhuman. Anggodo majupah panorang ni. Ipuhoy hamdo haganupan na ibagas tanoman. Iuhumi. Halak na porsaya hubamu. Ijaloni mahaguluhan na sa dokah ni. Tapi halak na malawan ham. Na mangguluhi bagas hajahaton. Ijaloni homado bagian ni ay maupah dosa hamatean. Ajari ham hanami Tuhan. Asedihut hanami hubagas haguluhan na sa dokah ni ay. Onma pangindoan nami Tuhan Yesus. Amin. Yohanes bindu 5 ayat 25. Yesus patalarhon dirini. Nasitong tumangdo nahuhatahonon bani nasyam. Narohma panorang ni anjahadom mama sa ainuan. Bogeon ni namatein ma sora ni anak ni nebata. Gabi mangguluh mana mambogesi. Ay songon bapain pargoluhi bagas dirini. Lanjar sonaido ibere bani anakin ase pargoluh ia ibagas dirini. Anjaha ibere do bani kuasa manguhumi halani anak ni jolma iya. Ulang malongang uhur nasyam pasalay. Ay narohma panorang ni. Bogeon ni haganup halak na itanomanin masorani. Jadi mendarat ma si horjahon na madeyar puho haguluhan. Tapi si horjahon na jahat puho bani uhum. Seng tar horjahonau atap ahape humbani diriku sendiri. Domu hubani na huboge do panguhumhu. Anjahapi tor do uhumhu. Halani seng hupindahi rosuh ni uhurhu. Rosuh ni namar suruh audo. Olak nyon bagian ni parimbagas kok kita. Ise do Jesus ipatalar ni hubatta. Ise do Jesus iha ipatugah ni hubatta bani bagianon. Na parlobe aima. Nasitong tumangdo na huhatahon bani nasyam. Na rohma panorang ni. Anjahadom mamasa ainuan. Jadi sanggah Jesus marsahap. Dom mamasa panorang ni. Aima bogeon ni namatein ma sora ni anak ni nebata. Gabi mangguluh mana mambogesi. Aha namasa? Bogeon ni namatein ma sora ni anak ni nebata. Gabe manggoluh man na mambogesi. Jadi namate nai maksukon ni ijon mate partundian ni.
Halani dosa mate partondiatta, sirang pakon nai bata. Manggoluh kita menurut surat-suratta, manggoluh kita menurut surah-surah nadong iya wangawang. Idihutihi ta kebiasaan dunia na jahaton. Mate partondian. Songon boru Samaria, mate partondian ni. Ay masih langadong para mangon ni, tapi do malima para mangon ni. Sada pelangay sah. Mate partondian ni. Tapi ibo geni sorani anak ni nebata. Ibo geni sorani Tuhan Yesus. Gabe manggoluh boru Samaria. Por saya iya bani Yesus. Ay masih marbarita iya hutani. Idiloni perhutani. Eta. Mesias dohu apai. Ibo toh ni haganupan ahan ahu horjahon. Berubah guluh ni. Hinan mate partondian ni. Dop jumpa pakon Tuhan Yesus. Ibo geni hatani Tuhan Yesus. Por saya iya hatani Tuhan Yesus. Manggoluh ma iya. Nagabe panukunan hubata. Ham adong do hatani Tuhan Yesus na ibo geham. Jadi ibo ge ijon. Ahanay hatahon Tuhan Yesus. Ijaloni iha por saya ini. Ay maartini iboge. Songon boru Samaria, iboge ni iha por saya ini. Ay mase manggoluh partondian ni. Jadi Yesus makatahon. Bogeon ni namatein mas sora ni anak ni nebata. Gabe manggoluh mana mambogesi. Yesus mambahin manggoluh na mambogesi. Ay maseng mati ope partondian mo. Ahani hatahon Yesus, hapor saya iham ay. Anggo Yesus makatahon, au dudalan. Hasitongan apa haguluhan. Isip pelang boy dasu bani bapa, anggo lang marhitihon ni au. Anggo dom may bugiham. Ihapor saya iham Yesus asadalan. Berarti lang adong dalam naligan. Ijaloham Yesus dalammu. Ase mardami pakon nay bata. Domadas hamba ni haguluh sa dokah ni. Manggoluh. Napaduahon isi Yesus ipatalar ni. Ayat 26. Ay songon bapain pargoluh ibagas diri ni. Lanjar sonaido ibere bani anakin. Ase pargoluh ia ibagas diri ni. Jadi Yesus pargoluh ibagas diri ini. Halani domma ibere bapa nai surga. Nai bataga bejolma. Sarupa pakon hita. Akulani songon hita. Tapi ia tetap dunai bata. Ay masih yang gue bugiham sorani. Por saya hamba ni Tuhan Yesus ipaguluh ni. Halani Yesus sonma ibere nai bata. Haguluhan ibagas diri ni. Ay masih Yesus do paguluh kon nadop mate. Na mate partondian ni ipaguluh Tuhan Yesus. Na mate akulani pe Yesus do paguluh kon. Si Lazarus do maopatari itanoman. Idilo Yesus tumang Lazarus sudara ma. Mitermula tondini. Manggoluh si Lazarus ay. Halani domma ibere bapa hubani. Hagoluhan. Pargoluh. Ay masih iya boy paguluhkon. Ahudo parpuhoan apa haguluhan. Ipaguluh ni namate ay. Por saya doham. Yesus memberi kita manggoluh. Halani domma ibere bapa hubani. Na parlobe nokan na mamboge sorani. Mate partondian ni. Tapi ang goyboge ni sorani Tuhan Yesus. Anak ni nebata. Manggoluh ma iya. Napaduahon. Domma ibere bapa na surga. Hubani Tuhan Yesus. Ase pargoluh iya ibagas dirini.
ay masinamate ipaguluh Tuhan Yesus. Napatuluhon, anjaha ibere do bani kuasa manguhumi. Halani anak ni jolmain iya. Ibere Bapa nai surga kuasa manguhumi hubani Tuhan Yesus. Adong paruhuman. Sonari bebas do hita. Lang pe persaya hita hubani Tuhan Yesus boydo. Lang rahita mangihukon hata na ibatape boydo. Iturus kon hita pe manggoli bagas dosa boy. Tapi maningon ni botoh kam. Yesus manguhumi. Halani domma ibere Bapa hubani kuasa panguhuman. Jadi sadapan orang maningon do hita iuhumi sahala-sahala. Ay masih bani ayat 24 dom may hatahon Tuhan Yesus. Nasi tong tumangdo na huhatahonon bani nasyam. Barang isin na manangi ho hatakku. Anjaha porsaya bani na marsuruhaw. Dom madas iya hubani haguluhan na sadukani-dukani. Seng pala be iya huparuhuman. Dom mamandipar iya. Humbani hamatean huhaguluhan. Yesus holi manguhumi. Anggo mate ope parton diammo. Anggo iturus kon hama ope manggoli bagas dosa. Bebas doham manot Tuhan guluhmu. Tapi maningon ni botoh kam. Sadapan orang yuhumi do. Napaupathon. Ulang malongang uhur na siyam pasalay. Ay naroh mapanorang ni. Bogeon ni haganup hala na itanomanin masorani. Jadi mandarat masih horjahon na madear. Puho huhaguluhan. Tapi si horjahon na jahat. Puho bani uhum. Halani kuasa manguhumi dom maibere bani Tuhan Yesus. Bapa ni surga do mamambere pargoluh bani Tuhan Yesus. Ay masih Yesus do haguluhan. Yesus do parpuhoan. Ulang longang hurna siyam. Naroh mapanorang ni bogeon ni haganup hala na itanomanin masorani. Anggo jupah mapanorang paruhuman. Ganupan na itanoman ibogeni masoran ni Tuhan Yesus. Ay masih iperingati hita. Ulang longang hurna siyam. Mungkin langonggay hurok kita. Adong paruhuman. Langonggay hurok kita. Adong parpuhoan kumbani na mate. Yesus parpuhoan. Ay masih ganupan holi na itanoman. Ipuhoy do. Berarti goluhta langitan hot tumang. Goluhta lang salose itanoman. Piga-piga hali ihatahon ni bagas bibil taon. Ihatahon na ibata. Mate ay mamodom. Masih hatahon modom. Halanya dong panorang ni ipuhoy Tuhan Yesus. Halani kuasa manguhumi do mayondos kon bani. Ay masih ulang longang uhur ni ham. Ulang longang uhur na siyam pasalay. Pasal adong paruhuman. Pasal haganupan hala na itanoman holi. Mamboge sora ni anak ni jolmain. Adong parpuhoan. Dom may bahen Yesus. Contoh ni ipuhoy ni si Lazarus. Halani iya do parpuhonay. Ay masih patuduh ni ubata. Namate do mau patari tanoman ipuhoy ni. Anak ni si Jairus pedo mamate. Ipuhoy ni. Anak parhutanain. Do may lanjalah hutanoman. Ipuhoy Tuhan Yesus. Ipatalar ni ubata. Iya holi mamuhoy ganupan namate. Sonahay ben parpuhonay. Ibere Yesus holi akula na baru.
Akkulataon mula hu orbuk marsara nakulata. Tapi tondita to tak do manggulu. Halak na do persaya ai. Rap do iya pakon nai bata. Tapi halak na lang persaya ai inaguri turu. Jadi sangga ari parpuhoan. Akula pakot tondini. Iya dili. Jadi mandarat mahaganupan na itanomanay. Ibo geni sora anak ni jelmain. Jadi ang gosonari, agi pedong pinggolta, boy do hita lang mambogi. Boy do hita maruhur-ruhur. Lang perlu Tuhan Yesus ninihita boy. Tapi patugah ni hubat tabor nginon. Jesus markuasa huli manguhumi. Sonari lapidabu uhuman. Tapi sanggaroholi iya. Ibogi na ganupan ni bagas tanoman ma. Sora ni anak ni jolmain. Jadi mandarat masih horjahon na mader. Puho hua guluhan. Tapi si horjahon na jahat. Puho bani uhum. Dua hasa golongan. Ipisahkon maholi ijay. Golongan nadop mate nama korjahon nama der puho huha guluhan. Jadi makorjahon nama der maksudnya sonaha. Sedo makorjahon nama der menurut ukuran ni jolma. Halan yang go menurut ukuran ni jolma mader anggo menguntungkan huhita. Jadi nama der ijot sonaha. Anggo ibasa hita bani bindu onom ayat 20 lupa kon 20 sia. Johannes bindu onom ayat 20 walu. Dop aini ni si dia mahubani. Aha masih bahenon nami. Ase ihor jahon hanami hor jaharosuh ni naibata. Berarti makor jahon nama der. Aima makor jahon harosuh ni naibata. Sedo harosuh ni jolma. Isukun halak jahudi Tuhan Yesus. Aha masih bahenon nami. Asi horjah kanami horjah harosuh ni bata. Nini Yesus mamam balosi si dia. Ondo horjah harosuh ni bata. Ase persaya nasiambanin nasinuruhni. Makorjahon nama diar. Makorjahon harosuh ni bata. Ay ma persaya hambani nasinuruhni. Persaya hambani Tuhan Yesus. Na isuruh na ibata roha surga jadi manusia. Ay masih hubani Tuhan Yesus domma iondoskon kuasa manghumi. Hubani Tuhan Yesus domma ibere laho paguluhkon. Hubani Tuhan Yesus domma ibere kuasa laho mandilo holi haganupan na itanoman. Jadi halak na persaya bani Tuhan Yesus. Halak na persaya bani na isuruh na ibata bapa. Mandarat ma iya laho huhaguluhan. Adong parpuhoan. Atap sona hapi bahenham jengis ni tanoman. Adong parpuhoan. Langi jay lalap na matiay. Sangga roho li Tuhan Yesus. Ipuhoy do iya humbani tanoman ni ay. Atap lang taridah pebak keni. Ganupan na mate ay ipuhoy do. Guna aha ipuhoy? Halak si horjahon na mader puho huhaguluhan. Ay masih hatahon Yesus. Barangisen na mamboge hatakku. Porsaya bani na marsuruhaw. Dumadas iya bani haguluhan na sadokahni dokahni. Halak na porsaya bani Tuhan Yesus. Ipuhoy guna haguluhan. Tapi si horjahon na jahat. Puho bani uhum. Berarti ganupan do puho. Si horjahon na jahat. Lang raya porsaya bani Yesus. Lang raya mambahin Yesus dalam ke surga. Lang raya menjelo Yesus
guna hasasapan ni dosani. Lang raia mengakui Jesus ne batani. Ipuhoi maholi bani uhum. Masuk ma ia uhuman na sa dokani ay maapi neraka. Rotorang ni doyak kam panandayot tay si Jesus. Ipatalar Jesus dirini ay masenggolangit andayham Tuhan Jesus. Lang raham mambahin Tuhan Jesus na batamu. Lang raham manangihon hata ni Tuhan Jesus. Sada panorang ipuhoy doholi. Anjaha puho guna hona uhum. Seng tarhor jahonau atap aha ulaki. Seng tarhor jahonau atap aha pehumbani diriku sendiri. Do muhubani nahubogi do panguhumhu. Anjaha pitor do uhumhu. Halani seng hupindahi rosuh ni hurhu. Rosuh ni namar suruh audu. Jesus pakon nai bataba pasada. Ay mase atap persaya ham Tuhan Yesus atap lang. Ahani hatahon nai batabapa. Doma ipadas Jesus hubata. Anggo mengaku ham manandai nai batabapa. Maningun itangihon ham hata ni Tuhan Yesus. Anggo mengaku ham manandai nai batabapa. Tapi langit jalo ham hata ni Tuhan Yesus. Berarti sengdong hata ni nai batabapa bamu. Halani Yesus sendiri maka tahun. Seng tarhor jahonau atap ahape humbani diriku sendiri. Do muhubani nahuboge do panghumu. Anjaha pitor do uhumu. Halani seng hupindahi rosuh ni hurhu. Rosuh ni namar suruh audo. Ise Jesus ipatalar ni hubata. Naparlo benokan. Ipatalar Jesus. Bogeon ni namatein masora ni anak ni nebata. Gabe manggoluh mana mambogesi. Halat na mamboge hata ni Tuhan Yesus. Haga ni hata ni Yesus. Salah sada hata ni Yesus. Ahudo dalan. Hasitongan apa haguluhan. Berarti ganupan na hataho Tuhan Yesus ay mahasitongan. Ay mamambere haguluhan. Sengdong nada subani Bapa ang gulang marhitehon ni aw. Yesus sasadalan hu surga. Halani Yesus rohas surga. Jadi manusia. Anjado mamula ke hu surga. Ay masih Yesus ondo nai bata. Halani ay doa si iya saboy membuat kita hu surga. Ibu geham doai. Porsaya do naniham hatani ay. Anggo porsaya ihatahon Tuhan Yesus. Gabe manggoluh mana mambogesi. Berarti lang mate be partondian ni. Domay jaloni hagoluhan humbani Tuhan Yesus. Ise Jesus ipatalar ni. Napaduahon. Songon Bapa insi pargoluhi bagas diri ni. Lanjar sonaido. Ibere bani anakin. Ase pargoluh ia ibagas diri ni. Doma ibere bani Tuhan Yesus. Ase ia pargoluh bani diri ni sendiri. Ase ia pargoluh ibagas diri ni. Ay masih Jesus boy paguluh kon nadok mate. Halani iya mahaguluhan ay. Napatuluhon, ibere ba ni Jesus kuasa manguhumi. Sada panorang ihumi Jesus mahita salak-salak. Maningon ni pertanggung jawab kon hita guluh ta ilobeni. Halani iya donokan memberi haguluhan. Hubani homahita maningon memberi pertanggung jawaban. Anggoy terus hukam mambahin dosa. Maningon ni pertanggung jawab hukam. Tapi anggo persaya hamba ni Tuhan Yesus. Ibereni mahubamu haguluhan. Ulang malong ang uhur na siyang pasalay. Pabuwa Jesus dohori manguhumi. Sonahaya manguhumi. Roh ma panorang ni bogeon ni haganup halak na itanomanin masorani. Halak
Jadi mendarat ma si horjahon na madear puho huhaguluhan, tapi si horjahon na jahat puho bani uhum. Si horjahon na madear ay makorjahon harosuh ni bata. Sedo madear menurut jolma, tapi harosuh ni bata ay maporsaya bani Tuhan Yesus. Jadi halak na porsaya sangga roholi Tuhan Yesus ipuhoi mahiyahun tanoman. Ibere mahaguluhan na sadokah ni dokahni. Tapi halak na mambahin jahat, halak na lang porsaya, ipuhoi dohoma guna iuhum. Sonari kesempatan na hubatta. Anggo lapi paguluh partondiammo, anggo mati ope partondiammo, jaloham mahata ni Tuhan Yesus. Pabua iya dom na mambere haguluhan. Jaloham mahata ni Tuhan Yesus, iya hasadalan hu surga, halani iya nai bata. Nadom mamulak hu surga, ongga rohinan iya has surga. Anggo porsaya ham, sangga paruhuman peholi, ipuhoi maganupan halak na itanomanay, halak na porsaya ay, dihut maholi ham puho, laho manjalo haguluhan. Tapi halak na lang porsaya, puho laho iuhum. Na ijado ham. Dom manani siap ham ipuhoi holi guna mandapo haguluhan. Anggolape sonari mapanorangni. Martonggo hita. Tuhan Yesus ham do patalar dirimu. Pabua sagala namamboge hatamu. Ipaguluh kam do iya. Halani hamdo na mambere haguluhanay. Do may bere hubamu kuasa laho manguhumi. Ay mase roh maholi panorangni. Jupah maholi panorangni. Ganupan na ito nomanay ipuhoy. Mandarat ma halak na makorjahon na madear. Makorjahon harosu ni nebata. Na porsaya ba ni Tuhan Yesus. Manjalo haguluhan. Tapi halak perjahat. Nalang porsaya bamu. Nalang manandai Tuhan Yesus. Puho guna uhum. Sonari ma kesempatan ban nami. Anggolapi paguluh partondian nami. Anggo ibagihan nami hatamu. Ase ijalohan nami. Ibugihan nami ay ihapor sayay hanami. Marsahak kam Tuhan Yesus. Ase ulang holi ipuhoi guna iuhum. Tapi ipuhoi guna manjalo haguluhan. On mabain ham terjadi huban nami na mamboge hatamu on. Terima kasih Tuhan Yesus na ibata nami. Napatalar dirimu ban nami. Ibagas goramuhan nami martonggo. Amin.